El armario se abrió con un chirrido que resonó como un trueno en mi pecho, y allí estaba ella, apoyada contra el metal oxidado, con esa sonrisa que una vez me había hecho sangrar el alma. «Ángela, por favor, escúchame solo esta vez», murmuró Alicia, su voz temblando como las hojas de los naranjos en el viento de levante. En ese instante el mundo de Sevilla se redujo a su mirada verde, que ya no era burlona, sino suplicante, y yo supe que mi venganza secreta acababa de desmoronarse en pedazos. No siempre había sido así. Recuerdo el primer día que la vi en el Instituto María de la O, en el corazón de Triana, donde el olor a azahar se mezclaba con el humo de las freidoras de las tascas. Yo era la chica invisible, la que se escondía detrás de libros de poesía de Lorca y cuadernos llenos de garabatos que nadie entendía. Tenía 17 años entonces, delgada como un junco con el cabello castaño que mi madre insistía en que llevara recogido en una coleta apretada para parecer más decente. Sevilla era mi cárcel dorada, las procesiones de Semana Santa que me asfixiaban con su devoción hipócrita, las miradas de los vecinos que chismorreaban sobre mi familia, mi padre, un torero fracasado que bebía demasiado oporto en las bodegas del Arenal, y mi madre, costurera en el taller de la Macarena, siempre rezando para que yo encontrara un buen partido. Pero yo no quería un partido. Quería algo que ardiera en secreto como las velas de la Virgen del Rocío que iluminaban mis noches de insomnio. Alicia era todo lo contrario. Capitana del equipo de baloncesto femenino con 18 años recién cumplidos, su cuerpo atlético cortaba el aire del gimnasio como una espada flamenca. Cabello negro corto y rizado, que le caía en mechones rebeldes sobre la frente, y ojos verdes que brillaban con la ferocidad de un toro en la maestranza. Venía de una familia de clase media alta, los que veraneaban en la Costa del Sol y presumían de abuelos que habían luchado en la guerra civil del lado correcto. Ella era la reina, risas estruendosas en el pasillo, palmadas en la espalda a sus compañeras, y un séquito de admiradores que la seguían como fieles en una procesión. Pero para mí, era la verdugo. Todo empezó en el vestuario, después de una clase de educación física que odiaba con el alma. Yo, torpe con la pelota, había tropezado y caído de bruces en el suelo del pabellón, ante la mirada de todo el curso. Las risas estallaron como cohetes en la feria de abril. Alicia, con su uniforme ceñido y las zapatillas aún polvorientas, fue la primera en soltar la «Mira, la poeta se cree bailarina de flamenco». ¿O es que estás practicando para ser la próxima Carmen, pero sin gracia? Su voz, grave y juguetona, se clavó en mí como una banderilla. El grupo entero se unió, y yo me levanté con las rodillas raspadas, fingiendo una sonrisa que era puro veneno. «Déjala, Ali, es inofensiva», dijo una de sus amigas, pero el daño estaba hecho. Desde entonces, cada vez que pasaba por el gimnasio, su risa era un eco que me perseguía hasta mi cuarto en el barrio de San Vicente, donde me acurrucaba bajo las sábanas escuchando fados en la radio clandestina que mi abuela me había dejado. Años después, con 20 recién cumplidos, el destino, o el diablo sevillano, que todo lo enreda, nos cruzó de nuevo en la Universidad de Sevilla. Yo estudiaba filología hispánica en la Facultad de Filosofía y Letras, perdida entre tomos polvorientos de Quevedo y Góngora, soñando con escribir una novela que nadie leería. Mi vida era un ritual monótono, madrugadas en la biblioteca de la Cartuja, cafés solos en la Plaza de España, y noches en las que me confesaba a un diario que mi corazón latía por mujeres, no por los chicos guapos que mis amigas perseguían en las discotecas de la Alameda. Había tenido un par de besos robados en la oscuridad de un bar de Triana, con una chica de intercambio que olía a jazmín, pero nada serio. El miedo a mi familia, a la sociedad que aún murmuraba sobre esas desviaciones en las tertulias de los domingos, me mantenía atada. Alicia, en cambio, cursaba educación física en la Facultad de Ciencias de la Actividad Física y del Deporte, a solo un puente de distancia. La vi por primera vez en el campus, cruzando el puente de Isabel II con su mochila al hombro y una pelota de baloncesto bajo el brazo. Seguía siendo la misma, risa contagiosa, cuerpo que se movía con la gracia de una bailaora. Pero algo había cambiado en sus ojos, una sombra, quizás, que no noté hasta que empezó a aparecer en mi taquilla. La primera vez fue un martes de octubre con el Guadalquivir hinchado por las lluvias otoñales. Llegué al vestuario de la piscina municipal, donde compartíamos instalaciones con los de su facultad para las clases optativas de natación. Mi taquilla era la número 47, la más alejada, donde guardaba mi toalla raída y el bañador negro que me hacía sentir un poco más valiente. La abrí y allí, garabateado con rotulador negro en la puerta, «Ángela, lo siento». «Ali». Mi corazón se detuvo.
¿Era una broma? Limpié la tinta con el pulgar, pero el mensaje se filtró en mi piel como un tatuaje invisible. Al día siguiente ella estaba allí. Apoyada contra la pared de azulejos blancos, con los brazos cruzados sobre el pecho y una expresión que no era de burla, sino de nerviosismo puro. No huyas, por favor, dijo cuando intenté pasar de largo. Su voz era baja, casi un susurro, como si temiera que las paredes del vestuario, testigos de tantos secretos, la delataran. Yo me quedé paralizada, el bolso apretado contra mi costado. ¿Qué quieres, Alicia? ¿Otra risa para tus amigas? Ella negó con la cabeza, y por primera vez vi cómo sus ojos se humedecían. No. Quiero explicarte. Lo que te hice. Fue lo peor que he hecho en mi vida. Y no pasa un día sin que me arrepienta. No la creí, por supuesto. Huí al borde de la piscina, sumergiéndome en el agua fría hasta que el cloro me quemó los ojos. Pero ella no desistió. Cada mañana, como un fantasma sevillano, me esperaba en la taquilla. Un café en un termo la primera semana, una flor de bugambilla arrancada del patio de la facultad la segunda. Es para que sepas que voy en serio, decía, y su sonrisa ya no era la de la deportista invencible, sino la de una chica rota, buscando redención. Poco a poco las barreras cayeron. Empezamos a hablar en los bancos del parque de María Luisa, bajo las palmeras que susurraban secretos al viento. Me contó de su infancia en Nervión, de un padre estricto que la empujaba al deporte para hacerla hombre, de una madre que coleccionaba rosarios y soñaba con nietos varones. Siempre he sido la fuerte, la que no llora, confesó una tarde, mientras el sol se ponía sobre la plaza de toros. Yo le hablé de mis poemas inéditos, de la noche en que mi padre me encontró leyendo a Sappuo y me llamó perdida. Nuestras manos se rozaron por accidente y el mundo se inclinó como en un terremoto. Pero el pasado no perdona en Sevilla. Una semana después en el vestuario encontré una nota en mi taquilla: te vieron conmigo. Cuidado con quién hablas. Anónima, pero el veneno era familiar. Alguien nos observaba, y el secreto que empezaba a florecer entre nosotras amenazaba con marchitarse bajo el sol implacable de Andalucía. Los días siguientes fueron un torbellino de emociones que me arrastraban como el río en época de crecidas. Alicia y yo nos veíamos a escondidas, en la biblioteca de la fábrica de artillería, donde los libros polvorientos nos ocultaban de las miradas curiosas, en las callejuelas de Santa Cruz, donde los geranios rojos en las rejas parecían sangrar promesas. Ella me besó por primera vez bajo un arco de la Giralda, al anochecer, cuando las campanas de la catedral tañían la hora del rosario. Sus labios eran suaves, con sabor a menta y a sal de sudor del entrenamiento, y en ese momento olvidé todas las risas del pasado. Eres lo único real que he tocado en años, murmuró contra mi boca, y yo creí en ella como una sevillana cree en la Macarena durante la madrugada. Pero el amor en secreto es un fuego que quema despacio. Alicia me confesó su propio abismo una noche en el balcón de mi piso compartido en el barrio de San Bernardo. Mi familia no lo entendería nunca, dijo, mirando las luces del puente de la barqueta que parpadeaban como estrellas falsas. Su padre, un empresario de olivares en el Aljarafe, la había prometido en matrimonio a un primo lejano, un abogado de Madrid que olía a colonia cara y ambición. Es tradición, Ángela. En mi casa el honor se mide en alianzas, no en sentimientos. Ella había aceptado a regañadientes, para no romper el frágil equilibrio familiar. Pero conmigo era diferente, tú me haces sentir viva, no una marioneta en una saeta. Yo la abracé entonces sintiendo su corazón latir contra el mío, y juré en silencio que la protegería de ese mundo asfixiante. Empecé a soñar con un futuro, nosotras dos en un piso pequeño en el casco antiguo con vistas al Alcázar, escribiendo cartas de amor como las de las poetas del siglo de oro. Le regalé un poema que escribí en una servilleta de la cafetería El Mentalista: tus ojos verdes, olivo en llamas, /diagonal queman mi sombra sevillana. Ella lo guardó en su billetera, junto a una foto de su equipo de baloncesto, y me prometió: esto es nuestro. Nadie lo tocará. Sin embargo, las grietas aparecían como fisuras en las fachadas barrocas de la ciudad. Una tarde, durante un partido en el pabellón San Pablo, la vi abrazar a su prometido, ese tal Javier, que había bajado de la capital para visitar. Era alto con traje impecable y una sonrisa que no llegaba a los ojos. Alicia me miró desde la cancha, suplicante, y yo asentí, fingiendo indiferencia mientras mi estómago se retorcía.
Esa noche en el vestuario, ella lloró en mis brazos. Es solo una farsa, te lo juro. Mañana se va. Pero la duda se plantó en mí como una espina de rosa, ¿y si todo era una farsa? ¿Y si yo era solo su rebelión temporal, un capricho antes de encadenarse al altar? La primera gran tormenta llegó con el invierno. Sevilla se cubrió de niebla, y el frío calaba hasta los huesos, recordándonos que incluso en el sur, el corazón puede helarse. Recibí un mensaje anónimo en mi teléfono, una foto borrosa de Alicia y yo en el parque, tomada desde lejos. Puta maricona, aléjate de ella o lo sabrá todo el mundo. El pánico me invadió como una riada del Guadalquivir. ¿Quién? Sospeché de sus amigas del equipo, esas chicas de risas fáciles que aún la seguían como sombras. Confronté a Alicia en la taquilla al amanecer, cuando el vestuario olía a cloro y a promesas rotas. Alguien nos vigila, le dije mostrándole la foto. Su rostro palideció. Es mi hermano pequeño. Él me vio contigo y me amenazó. Dice que mancharé el apellido familiar. El conflicto estalló esa misma semana. Su hermano Miguel, un chico de 22 años con la arrogancia de quien ha crecido en privilegios, irrumpió en el campus. Me esperó a la salida de la facultad, bloqueando mi camino con su coche tuneado. Tú eres la que está enredando a mi hermana, ¿verdad? Marimacho de mierda. Sus palabras fueron puñales, evocando todas las injurias del pasado. Intenté ignorarlo, pero él me agarró del brazo fuerte, dejando marcas que tuve que ocultar con mangas largas. Si no te alejas, le cuento todo a mi padre. Y créeme, en Sevilla, un escándalo así te hunde para siempre. Corrí a casa temblando y esa noche no dormí, imaginando procesiones de juicios donde yo era la hereje. Alicia llegó al alba, escalando el balcón como una ladrona de amores prohibidos. Lo enfrenté, jadeó con el rostro surcado por lágrimas. Le dije que si te toca, me voy de casa. Que lo nuestro es real. Nos abrazamos en la penumbra, y por un momento el mundo se aquietó. Pero la semilla de la duda había germinado. Empecé a notar cómo ella se apartaba en público, un paso atrás cuando nos cruzábamos en el comedor universitario, una mirada esquiva en las fiestas de la facultad. Es por protección, insistía, pero yo sentía el peso de la traición inminente como el tambor de una saeta que anuncia tormenta. Entonces vino la primera gran mentira. Una noche de viernes en la Feria del Caballo que transforma Sevilla en un carnaval de luces y manzanilla, me dejó plantada. Tengo entrenamiento hasta tarde, dijo por mensaje. Esperé en la caseta de mis primos con el vestido de lunares que ella tanto admiraba, bailando sevillanas con el corazón en un puño. Horas después vi las fotos en las redes, Alicia en una mesa con Javier y su familia, riendo con una copa en la mano y su brazo alrededor de su cintura. El caption de su madre, nuestra Ali, futura nuera perfecta. El veneno subió por mi garganta como bilis. ¿Todo era un juego? ¿Yo, la tonta que había creído en sus promesas? La confronté al día siguiente en la taquilla, mi voz un grito ahogado en el eco del vestuario vacío. Me usaste. Eres igual que antes, riéndote de la idiota que se enamora. Ella cayó de rodillas, sollozando. No, Ángela, fue mi madre. Me obligó. Te juro que lo odio, que solo te quiero a ti. Pero las palabras son viento en la alameda, y yo cerré la taquilla con un portazo que resonó como el fin de un capítulo. Vete, Alicia. No me esperes más. Los días siguientes fueron un purgatorio. Sevilla, con su sol implacable, se burlaba de mi dolor, los naranjos floridos en la ribera, las guitarras que lloraban en las tabernas de la alfalfa. Me refugié en mis clases, en los versos de Rosalía de Castro que hablaban de amores imposibles. Pero ella no desapareció. Cada mañana una nota en la taquilla, sin ti soy un desierto. Y yo, traidora a mi propia ira, las guardaba en un cajón, leyendo sus palabras en la oscuridad. El clímax se gestaba en silencio como una tormenta de levante que se acumula en el horizonte. Su familia presionaba más, bodas planeadas para el verano, viajes a la costa para sellar el compromiso. Alicia me lo contó en un encuentro robado en el Metropol Parasoles, el viejo cine donde proyectaban películas de Almodóvar que nos hacían llorar juntas. Tengo que decidir, Ángela. Si elijo esto, te pierdo para siempre. Sus ojos, esos ojos verdes que me habían cautivado,
ahora eran pozos de desesperación. Yo la besé entonces con furia y ternura, sabiendo que el próximo paso sería un abismo. La decisión de Alicia llegó como un mazazo en la Semana Santa, cuando Sevilla se paraliza en un éxtasis de dolor y redención. Las calles de Triana se llenaban de nazarenos encapuchados, de incienso que picaba en la garganta, y de saetas que elevaban el alma al cielo. Yo caminaba entre la multitud, anonadada, buscando refugio en la devoción ajena porque la mía se había evaporado. Habían pasado 2 semanas desde nuestra última pelea en la taquilla, y el silencio entre nosotras era un muro más alto que las murallas del Alcázar. Sus notas cesaron, mi corazón, endurecido como el azulejo trianero, se convenció de que era lo mejor. Mejor sola que traicionada, me repetía, mientras releía sus poemas en las noches de vigilia. Pero el destino sevillano es caprichoso como un torero que desafía al toro. La vi por casualidad en la procesión del Cristo de los Gitanos, su figura recortada contra las velas parpadeantes. Llevaba el manto negro de luto familiar, pero su rostro era una máscara de agonía. Nuestras miradas se cruzaron a través de la muchedumbre, y en ese instante el mundo se detuvo. Ella se abrió paso, ignorando los murmullos, y me arrastró a una callejuela lateral, donde el eco de las trompetas se perdía en la oscuridad. «Me voy, Ángela», jadeó aferrándome las manos con fuerza desesperada. «¿Qué? ¿A dónde?», pregunté, el pánico subiendo como la marea. «A Madrid. Con Javier. Mi padre lo arregló todo. Si no voy, deshereda a mi madre, que depende de él para el tratamiento de su enfermedad». Sus palabras fueron un puñal. La traición, esa que había temido, se materializaba en carne y hueso. «Entonces vete. Era lo que querías, ¿no? Tu familia perfecta, tu vida de apariencias», grité apartándome como si su toque quemara. Lágrimas calientes rodaron por mis mejillas, mezclándose con el sudor de la noche calurosa. Alicia se derrumbó contra la pared, sollozando como una niña perdida en la feria. «No, idiota. Lo hago por ellas. Pero te amo, Ángela. Te amo tanto que me duele el alma». Intentó besarme, pero yo la empujé, el rechazo un escudo contra el dolor. «Amor. ¿Qué amor es este que te hace huir? Eres cobarde, Alicia. Siempre lo fuiste, riéndote de mí en el vestuario, y ahora huyendo a los brazos de un hombre que ni siquiera te mira». La discusión escaló en un torbellino de reproches. Ella me acusó de no entender las cadenas invisibles de la familia andaluza, de esa devoción que ata más que el amor. Tú con tu poesía y tus sueños, no sabes lo que es cargar con un apellido que pesa como una cruz. Yo le eché en cara su hipocresía, las promesas susurradas en la taquilla, los besos robados que ahora parecían mentiras. Me usaste para sentirte viva y cuando el precio fue alto, me descartaste como un traje viejo. La callejuela se llenó de nuestros gritos, atrayendo miradas curiosas de los cofrades que pasaban. Un hombre mayor con la túnica blanca de penitente nos increpó: «Silencio, hijas. Esta es noche de Dios, no de demonios». Pero para nosotras era el infierno. Esa noche, sola en mi habitación, el peso de la humillación me aplastó. Recordé cada detalle, su risa en el instituto que ahora entendía como una armadura contra su propio secreto, las notas en la taquilla, que eran súplicas de salvación, los abrazos en el parque que eran verdades a medias. Me odié por haberla dejado entrar, por haber creído que en Sevilla, ciudad de pasiones y traiciones, podía haber un amor puro. Al amanecer encontré una carta bajo mi puerta: «Perdóname. En Madrid seré una sombra. Pero tú eres mi luz. Si algún día puedes, búscame». La rompí en pedazos, esparciéndolos como pétalos marchitos en el viento de la ventana. Los meses siguientes fueron un exilio interno. Terminé el semestre enterrada en exámenes y lecturas, evitando el campus donde su ausencia era un fantasma. Sevilla me parecía más cruel, los naranjos del Alcázar florecían en burla, el Guadalquivir fluía indiferente a mis lágrimas. Mis amigas, esas pocas que sabían de mis inclinaciones, intentaron consolarme en las tascas de la calle Betis: «Hay más peces en el río, Ángela. Olvídala». Pero el olvido era un lujo que no podía permitirme. En secreto rastreaba sus redes, fotos en Madrid, sonriente al lado de Javier en cenas formales, pero sus ojos. Sus ojos verdes estaban vacíos, como pozos secos en la Sierra Morena. La chispa de la reconciliación, o de la ruina final, llegó con el verano.
Regresé a Triana para ayudar a mi madre en el taller, cosiendo mantos para la próxima Semana Santa. Una tarde de julio con el calor asfixiante que hace que las calles huelan a jazmín quemado, sonó el timbre. Abrí la puerta y allí estaba ella, Alicia, demacrada, con el cabello más largo y un vestido sencillo que no ocultaba las ojeras. No pude casarme, dijo sin preámbulos, entrando como un vendaval. El día antes de la boda, le dije a Javier la verdad. Que lo nuestro era una mentira, que amaba a una mujer en Sevilla. El shock me dejó muda. ¿Y tu familia? Ella se sentó en el sofá raído, encorvada como una anciana. Mi padre me echó. Mi madre lloró, pero me abrazó en secreto. Miguel. Él me odia, pero al menos es honesto. La revelación fue un bálsamo y un veneno. La abracé sintiendo su cuerpo temblar, pero la desconfianza persistía como una espina. ¿Por qué ahora? ¿Por qué no antes? Ella me miró, los ojos llenos de un dolor antiguo. Porque tenía miedo. Miedo a perderlo todo. Pero perdí más sin ti. Hablamos hasta el alba desentrañando las capas de nuestras almas, su secreto de infancia, cuando besó a una compañera de equipo y juró guardar silencio, mi propia culpa por haberla juzgado sin conocer las cadenas que la ataban. Por primera vez entendí la profundidad de su lucha, en una sociedad donde las mujeres como nosotras aún eran susurros en las tertulias, su valentía era un acto de fe. Pero el perdón no es lineal. Días después, el conflicto resurgió con violencia. Miguel apareció en el taller de mi madre, borracho de manzanilla y rabia. Tú la arruinaste. Mi hermana era normal hasta que llegaste tú, degenerada. Intentó golpearme, pero mi madre, con la fuerza de una matrona trianera, lo apartó con un cucharón. Alicia llegó corriendo, interponiéndose. Basta, Miguel. Esto es mi vida. La pelea fue brutal, no física sino verbal, acusaciones de traición familiar, de romper el legado andaluz. Él se fue maldiciendo, prometiendo venganza, se lo diré a todos. Tu reputación, Ángela, será cenizas. El miedo nos unió de nuevo, pero también nos fracturó. Alicia se mudó a mi piso temporalmente, y pasamos noches en vela planeando un futuro incierto. Iremos a Córdoba o a Granada, soñaba ella, trazando mapas en servilletas. Yo asentía, pero en el fondo, la sombra de la traición planeaba. ¿Podía confiar en alguien que había elegido la familia una vez? El clímax se acercaba y Sevilla, con su mezcla de pasión y fatalismo, parecía conspirar para probarlo. El verano en Sevilla es un horno que forja o destruye, y el nuestro estaba al rojo vivo. Alicia y yo navegábamos entre la euforia y el terror, como dos saeteras caminando sobre brasas. Por las mañanas nos perdíamos en el mercado de Triana, comprando aceitunas y queso manchego, fingiendo normalidad mientras las vecinas chismorreaban. Por las noches en el balcón compartíamos cigarros y confidencias, sus dedos entrelazados con los míos bajo las estrellas que titilaban sobre la Torre del Oro. Te escribiré una historia, le prometí una vez, inspirada por el vino dulce que bebíamos. Una donde ganamos. Ella rió, pero en su risa había un eco de duda. La venganza de Miguel llegó como un rayo en cielo despejado. Una mañana de agosto, mientras yo daba clase particular de literatura en un centro comunitario del Polígono Sur, mi teléfono vibró sin cesar. Mensajes de números desconocidos, capturas de pantalla de chats falsos, donde supuestamente yo seducía a chicas del instituto años atrás. Pederasta desviada, ruina de familias. Al final, una llamada de mi madre, Ángela, el barrio entero habla. Dicen que corrompiste a la hija de los Olivares. Tu padre está furioso. Colgué, el mundo girando en espiral. Miguel había filtrado mentiras, tejiendo una red de calumnias que me pintaba como depredadora. En Sevilla, donde el honor es sangre, un rumor así es una sentencia. Corrí a casa, donde encontré a Alicia hecha un ovillo en el suelo, rodeada de sus propias lágrimas. Lo hizo él. Le conté todo para que parara, pero usó mis palabras en mi contra. Dijo que tú me obligaste, que soy una víctima de tu influencia. La ira me cegó. ¿Y tú? ¿Lo defendiste? ¿O dejaste que me crucificaran por ti otra vez? Ella se levantó pálida como un sudario. Lo enfrenté. Le grité que era mi elección, que te amaba. Pero él
Grabó todo y lo mandó a los grupos de WhatsApp del equipo de la familia. El vestuario, ese lugar sagrado de nuestras reconciliaciones, ahora era epicentro del escándalo. Sus compañeras la llamaban traidora, sus entrenadores la suspendían indefinidamente. El conflicto alcanzó su cenit esa misma tarde en el Parque de los Príncipes, donde nos refugiamos para escapar del bochorno. La lluvia inesperada, esa tromba africana que azota el sur sin piedad, nos sorprendió bajo los eucaliptos. Empapadas nos gritamos bajo el aguacero, el agua diluyendo nuestras palabras en un caos emocional. No puedo más, Alicia. Tu familia nos destruirá. ¿Vale la pena? Ella me aferró por los hombros, sus ojos verdes ardiendo como faros en la tormenta. Sí. Porque sin ti soy nada. Una deportista que se ríe para no llorar, una hija que obedece para no romperse. Pero yo, herida hasta el tuétano, la empujé. Entonces elige de verdad. Diles a todos, o déjame ir. En ese momento el alto trago, un coche se detuvo al borde del parque. Su padre, con el rostro pétreo como una estatua de la Plaza de España, bajó con Miguel a su lado. Alicia, sube. Esto acaba ahora. La escena fue un drama de Lope de Vega, el padre exigiendo obediencia, Miguel escupiendo veneno, Alicia temblando entre la lealtad y el amor. Yo me quedé atrás, invisible como en los viejos tiempos, el corazón en un puño. Papá, no iré, dijo ella finalmente, su voz un hilo de acero. Ángela es mi vida. Si me echas me voy con ella. El silencio que siguió fue ensordecedor, roto solo por el golpeteo de la lluvia. Su padre la miró no con ira sino con una tristeza antigua, la de un hombre que ha perdido guerras internas. Eres mi hija. Pero si eliges esto. No vuelvas. Miguel maldijo y se marchó, pero el padre extendió una mano temblorosa hacia Alicia. Piénsalo bien. El mundo no perdona. Él se fue, dejándonos solas bajo la tormenta. Alicia se derrumbó en mis brazos, y yo la sostuve, sintiendo por primera vez la victoria amarga del amor. No era un final de cuento, era real, crudo, sevillano. Llamamos a mi madre esa noche y ella, con la sabiduría de las mujeres que han cosido heridas invisibles, nos abrió la puerta. En esta casa el amor no se juzga, dijo sirviéndonos chocolate caliente mientras la lluvia cesaba. Los días que siguieron fueron de reconstrucción lenta. Alicia se unió a un equipo de baloncesto queer en Córdoba, viajando los fines de semana, y yo publiqué mis primeros poemas en una revista local, dedicados a la deportista que me esperó. El escándalo se diluyó como humo de incienso, algunos vecinos chismorrearon, pero otros, en secreto, nos enviaron bendiciones envueltas en pañuelos bordados. Su madre nos visitó una vez con rosarios y lágrimas, susurrando, sé valiente, hija. La Virgen entiende los amores imposibles. Hoy, un año después, Sevilla nos ha acogido de nuevo, no como verdugos, sino como madres. Vivimos en un ático en el barrio de Santa Cruz, con vistas a los tejados anaranjados y el rumor eterno del Guadalquivir. Alicia aún espera en la taquilla, ahora la de nuestro gimnasio compartido, pero no con súplicas, sino con besos robados antes del entrenamiento. Yo escribo, ella juega, y en las noches de feria, bailamos sevillanas sin máscaras. El amor no es perfecto, es una procesión con cruces pesadas y velas que parpadean. Pero en esta ciudad de pasiones eternas, hemos aprendido a cargarlas juntas. Y si el pasado ríe alguna vez, lo silenciaremos con nuestra verdad, grabada en el metal de una taquilla que ya no chirría.